Garawa maa maa, a ni zaŋ di yee ka naa zaŋ garawa shɛli n-ti zali maa, ka nyin ka m-bɔhiri maa. Ka a sa ka a nyaŋ bi tɔɣifu bi biri ŋ-ŋɔ maa, ka a diri ŋ-ŋɔ maa man joo. Garawa maa, n garawa maa m-bɔŋɔ. Mani ŋɔ zaya garawa ŋɔ kɔŋ ti ŋɔ noli. Ya ŋun garawa n-taai kɔŋ ti noli ŋɔ. N garawa m-bala. Ka a garawa m-bala. N garawa m-bala. Nyini, ti bɔhi nyin sabinli ŋɔ ya ni bɔhi ya ka a shima ma ka n garawa maa m-bala. Eh, sista din sula mani toora. Mani toori kom maa. Sista din sula chɛ ka n nya garawa shɛli a ni ʒiri suŋ. Garawa dibaayi ka n zaŋ na ti Nyama. Din sula yi ka n nya. Nyɛ yi kana kpe tiŋ ka a bɔri ni a wuhi a Nyama. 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 Wula ka di lee niŋda? O, ka wula bala ka gariwa chɛbu ti dii kpahi lala? Ai! Nyam din ti mɔri shɛm. O daa ku chɛmi gariwa maa yaa. Di daa ku kumi ka n lee ku kpuɣi marafa n-nyɛ ni di kpi gabila. Ui! Zuɣu maa ni ti niŋ shɛm. Ui! Amaa din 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 chɛ Naawuni yiko ni ni nyɛli shɛŋa di ŋmanila di durila kom din puhigi. Shɛmbila a ma boona. Shɛmbila, di lee ni nyɛla garawa ŋɔ yɛn di nyɛvili. Bɛ niŋ a yɛda ni a ti yiɣisina ka bɛ di paai maa nyɛvili. Nyin daa yi ti yiɣisina ka bɛ di paai maa nyɛvili, ni dɔni tiŋgbani ni ka gbaagi a. Bɛ zaŋ zaa di yɛri lala. Ŋɔ maa ku tooi di a nyɛvili. Shɛmbili mi na pɔri pam ni a ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Man dee yɛla shɛm maa. Nir yi tum a din be, a bi labisir o din be. Nyin daa yi ti bi di bi nyɛvili ni dɔni tiŋgbani ni ka gbaagi a. Niŋ suɣuro, niŋ suɣuro, niŋ suɣuro. Ŋɔ maa ku tooi di a nyɛvili, a wumya bɔ? Ŋɔ ku tooi di a nyɛvili. A bi nya din niŋ shɛm, pumpɔŋɔ di dula kom maa. Di pa shɛli zaŋ chaŋ zaawuni din puhigi. M malila shili ni n yina n-chaŋ daa ni ka a ti lahi yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. N yi bi zaŋ zaa, yɛtɔɣa m-bɔŋɔ ka a yɛra? N ni yɛla shɛm m-bala, nyin dee ti bi di o nyɛvili, di di a nyɛvili ni doli tiŋgbani ni ka gbaag a. Oi! Bɛ zaŋ zaa, di yɛri lala. Shɛm yaa nyaŋ ma yɛtɔɣa ŋɔ, yɛtɔɣa ka o tɔɣisiri maa. O chɛ ka dabiɛm gbahi ma pam. Bia ŋun daa ŋɔ chɛ n-yɛn kpuɣi m ma. Bɛ zaŋ zaa! Bɛ zaŋ zaa! Oi! Kalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oi! Yɛtɔɣ bɔli ti paai ma shɛm ŋɔ, n Duuma Naawuni. Ka lan paɣ maa ti nyɛ o kpibu ka di yɛli ma maa. Oi! Bɛ zaŋ zaa! Oi! N Duuma Naawuni, ŋun ka yɛn yɛli ŋɔ ti wuhi. Oi! Biɛɣu yaa nyɛ ya. Biɛɣu yaa nyɛ ya. Wai! Ba! An ʒiya maa vi bɔrili nyɛ a nyini. An daa kana ka pira wula ka n daa yɛla. Di zuɣu ka a lan kana ti yaɣiri n suhu m-bahira. Yɛtɔɣa bɔya be shɛm maa. An daa yɛli ma n daa wumya Naawuni zuɣu n suhu vaai. Oo, naa, ma ti gbihi a bɛ ka a ba be wula? O mali alaafee. Oho, oho, oho. To, di ŋɔ a kana bɛ o, a niŋ shili viɛnyɛla? N yɛli ma yi ni daa yɛn ni zuŋɔ asiba shuŋɔ ŋɔ, amaa n kul kamina ni n ti deegi. Dama n ni daa zaŋ bimbɔra maa na, a chihili maa, a ni daa yɛli laɣ shɛli maa zaa, n daa bo nti da wuni. Ka laa kam bɔha maa. Dagbaŋkpaŋmaŋ yɛliya ni tɔha zaa nyɛ ninkahimbu. To di zuɣu tim maa di yaa yaɣiya ni di kpiɔŋ. To di zuɣu di mi ka a yɛn deei di malila yɛtɔɣa goli bilifu ŋɔ. To di zuɣu yaha gbani kpe. O kurimi kaman nahu ni kpe. Ŋɔ bɛ o. To di zuɣu to niŋ ma A yuli maa ti ma yaha. Dɔbiɛlli. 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 Yan yaha. Dɔbiɛlli. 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 To, yaha zani. A yɛn ni yɛla yaa yɛli ni maa. Ti ma salima m-bala. Di ti miigi a luɣili kam ka a yɛn barigi bee ka a yɛn chaŋ nini niŋmi li. Maa wumya? Niŋ ka n wum. Di naan maa, to ʒini kpe, ku ʒini ni ʒishee ŋɔ. Ʒini ma. Yaba, yaɣaya ne ya. Tɔha zaa nyɛ ni kahimbu. M bi chaŋmi ti bɔhindi ka lan nyɛla ka di paai ma. To di zuɣu alikauli ka n yɛn pali ŋɔ. Alikauli ka n yɛn pali ŋɔ. Alikauli ka n yɛn pali ŋɔ. Yaba zambai. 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 Maa nyɛ yo paɣa sabinli n bala ni lili sabinli. Di bi toori buyi, di mi bi diri buyi. A diri buyi, a fa, a puli ŋɔ di zaa ni wɔɣi. Yaa puli ŋɔ di zaa ni wɔɣi. Maa wumya? To man pun yɛla din niŋdi shɛm. To di zuɣu. A yɛn puɣimi n-di yim. A puɣi buyi, puli ŋɔ zaa ni wɔɣi. To yaha zani. To, mali zani n-ŋɔna. Ku mali zani biɛla di saɣaya. M mina zaa yɛn laɣimmi n salim tim maa ka di dola chaŋ a chandi. To, ti yɛn niŋla buta, yɛn yi yɛli buta ka ti zaa niŋli yim. A yi wali n-chɛ ka n daŋ a niŋbu bee yi n daŋ ma niŋbu. To di ŋuna, a nyɛla yɛlli maa. To di zuɣu mala n daam, n yi, n ta. Ma n ku niŋ a mi ka a viɛla ti nyɛ fara nim maa ka lala n dii nyɛli. To n wumya m ma. Ma, buri yɛli ti mi n tiri lan piri namda nim maa kana shikuru. N zuɣu bi di fiɛbitira di zuɣu. Ka namda bɔ niŋ ka bɛ bɔri ni yi pari kana? Ka m bu niŋ ka bɛ bɔri ni ti pari kana. Ai, ŋun nam yaa, a nyin bi yɛli a ba ka yɛri ma. M ma maa ŋun nam ni yɛla maa gba ni ku yɛli m ba ma dama. M baaba, m maandila m ma zuɣu. Wa, tɔ kpaŋa maa ku mali ka o viɛli viɛnyɛla. Oi, nyin bi mi m ba. Saha shɛli biɛhigu ni daa na viɛli maa. Oi, ka a ma, a nyin gba yi ku yuli a ma biɛhigu ŋɔ maa, a ni baŋ ni kaman yes, o daa viɛli pam. Nyin a gba yi ku yuli a zaa ŋɔ maa ka so n-yɛn yɛli. Biɛhigu maa ni daa viɛli maa, bɛ daa yɛn ka liɣiri lana n-dam ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Bɛ bi niŋ ma n-dam, amaa ka a yi niŋ. Bɛ bi yɛn niŋ ma ayi. Naawuni, to amaa Naawuni kul malila o ni tumdi o tuma shɛm ka ninsalinim ni bɔri shɛm. Di chɛ ka n teei yɛtɔɣ shɛŋa ka di na muɣisi ma pam. Dinzuɣu fakari maa ni kana nti kpe ma, yɛlimaŋli biɛhigu di toya. To di zuɣu n yɛri maa wun nam ŋɔ ŋun nini bi neeg o dɔɣiri kpɛm gba, ma nyɛ m mi o. To o ni ku kɔŋ suɣili ŋɔ maa ka daa yi n-zaŋ kpa ni ŋun yɛn bol o maa. Zuŋɔ o ni yi hal ni zuŋɔ, ti bi wumd o lahibali, ti bi mi o ni be tiŋ shɛli. Yɛlli maa ka di muɣisi ma hali yuŋ paai m bi gbihir o, m bi gbihira, ka saha ka di muɣisi ma. Ka maa mi ŋun ti mali suhudoo hal ti maandi o zabiri ni o viɛla. Ka n lee ku mali n zuɣu ŋɔ yaa n-tɛhi tɛhi ma hali n ti bi lahi mi ni tɛhiri shɛm. N yi chani pumpɔŋɔ, niriba ŋmanila yiŋyaa ka niriba lihiri ma. Naawuni mi ni ku bɔri shɛm yaa, dina n-niŋda. So ka n gba mi di zaŋ ti Naawuni, ka ya yɛn yi mali m maŋ yina yaa di so ni n yɛn zaŋ n tɛha niŋ di ni, dama ti tɛhiri o mi bi kunna. Ɛhɛ. M ma, pa shampoo maa. Nyama Wunam, a ka o sa kpɛna ti deei li, cham ti deei li na. Wunam, cham yomyom, di chɛ ka m ma zuɣu maa ti niŋ. Na a yɛla maa, Wunam n yi yuuni o biɛhigu, di bi ŋmani ŋun o deei ma. O ŋun kɔhigu maa, o kɔɣisiya pam. Tɛha o ma ka o deei ma. Nyini ka o deei bee mani? N zaa a tuzobili so ŋun daa kana kpɛla, a mi o ni kɔɣisi shɛm. A mi o ni be ka fiɛbi maa. N zaa n daa gbihi neema a daa zaŋ zaŋ yo. O biɛrimi ka daa kana ŋɔ maa, ka o niŋgbuna ni ka o daa be maa. O niŋgbuna A daa mi o, a ma gbuliɣu waɣa ŋɔ daa be ŋɔ. Ko n daa ka a mi o. Ma mi ŋɔ, o naba ayi n-yɛn bɔŋɔ yili ŋɔ ka o Nyama. Amaa no a yɛr o, a daŋ ni, a daŋ ni. M baaba ka m ŋun polo ka n labi. Wa, nyin gba ku mi. A polo bɔ. Gaafariya kpiimba. Nyɛ ŋun lee bala zaɣ biɛɣu ka kpɛrina ka niŋ ti gaafari biɛɣu. Nyɛ ŋun lee bala zaɣ biɛɣu ŋɔ. Bɔ ka a bɔri yili? A bɔri ni a baŋ man ninvuɣ so ŋun bala ka nyɛ ninvuɣ biɛɣu ka tom niŋ a gaafari biɛɣu. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kana ni nti di a nyɛvili. M mi kamina ni nti di n nyɛvili maa ka di pa ni yɛtɔɣ shɛli n-tahili n kamina biɛri bɔhibu. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kana ni nti yihi a nyɛvili domi yi kum ma. To Naawuni gaafara, a yi na bi niŋ man lala, a nyɛvili pun dola chiyaama. Kaafin ka a ti yɛn niŋ man lala, Naawuni gaafara, n yɛn zanila zuŋɔ ka niŋ a baabaai, ka tom yɛl a ni a baŋ ni Naawuni ni zaŋ dabisi shɛli ti a, lala dabisili maa di paliya. Naawuni ni nam a ka ti a dabisi shɛli ni a ʒini dunia yaaŋa zuɣu. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ di paliya n-nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn labisi a a Duuma Naawuni sani. Di zuɣu a yuri ka je a ni chaŋ a Duuma sani zuŋɔ, a ti bi baŋ. Zom Naawuni taali bɔ ka ti tuma, chɛli paŋ ti, pahi suɣilo, chɛli paŋ ti. Ɛhɛn! To yi ni bɔhi maa viɛli pam. M bi bɔri ni yi ti chaŋ chiyaama ka bɛ ti bɔhi ya yi ni tum taali shɛli ka kuna chiyaama ka yi ka yɛtɔɣa yɛra. Yi taali nyɛla yi daa chɛla m ma gariwa kuligi ni. To yi bi mi ni m ma maa kɔŋ o nyɛvili, to man ŋuna ni zani zuŋɔ chaɣ yi baŋ Ni n ma maa kɔŋ o nyɛvili. To man ma nyɛvili yiŋga maa, Naawuni gafara di yɛn zaŋla nyɛvuya ata shɛli din ʒe kpe ŋɔ maa. Hali nyɛvili zaɣ yini bee dibaayi bee dibaanu di be luɣ shɛli, Naawuni zuɣu yɛn pahi. Naawuni gafara ni zaŋ li pahi ka yi zaa chaŋ Chiyaama. Zom Naawuni. Paɣasaribila mi viɛla. To a yi pun beni nyin paɣasaribila Naawuni zuɣu ka a nini taɣi a viɛlim ka a bi tumdi din viɛla, a kpirimi. To amaa dama zuŋɔ dabisili shɛli din ʒiya ŋɔ nyɛ yɛn kpimi, dama ban gari a pun kpi, ban gari a viɛlim ka chɛ a viɛlim ŋɔ di saha ni n-chɛ a kubu. To amaa mam nyɛla ŋun yihiri nyɛviya, mam pala ŋun zɔri lala na m-bɔg o. Di zuɣu Naawuni gaafara a balima ŋɔ maa di ku yihi a. Zɔri ka wula ka a kariti n zo maa la? Nyama o bi yoli m-bala. Naawuni zuɣu o zaɣisila ka ni chandi ka o ba yɛn niŋ gbaagi o na maa. Biɛrim, ka m pun bi, ka m bi daŋ baŋ gbaai n zo ŋɔ zali ŋɔ, a ba afa, ka nyin gba nyaɣiri maa ni daŋ be shɛm maa, ka di zuɣu ka bɛ yɛn naai gbaag o ka o nya ka guui shɛm maa. Fa a bi mali Naawuni zuɣu a ti pa ma n-fa niriba bahi lala n-ti o ni ŋmɛli kaba a nyiŋgoli ni bɔri ni a baŋ lala. Mia! Dahin shɛli ka n ti lan kariti so kanna, Naawuni zuɣu ka a chɛ ka o faai. Afa mani, lihi ma viɛnyɛliŋga, n nyɛla kɔpiri ka nyɛ saajɛn. A yi ti kpe, a ni niŋdi a kpe n ni, a ni baŋdi a baribu yoya zuɣu, a ka binshɛɣu. Nyama, nyama poli n-kpiŋ. A ni chaɣ so faa bahi ka n chɛ o, n di yɛn di o nyɛvili ka a faag o bahi maa. Di zuɣu nyin yi bi baŋda, Naawuni zuɣu ni zaŋ o nyɛvili maa n-zaŋ di nyini. A ti a suhu ni sheegi, a chaŋ ti di a birapu n-kana, a ku kuli ka kana ti zali soli ni n-faari nyɛviya bahira bee o. Dama nir gbaagi zo maa, Naawuni zuɣu n-di yɛn di o nyɛvili ka a faag o bahi, kaman na niŋ a nirili n-chɛ a. M mi ni n kul yɛn nya n zo maa, tɔ n ni kul yɛn nya n zo maa, tɔ amaa nyin ŋuna di tu ni n di di a nyɛvili. Maŋmaŋ di dam, a dam ni ŋme m-puri a zuɣu buri ŋɔ zaa biɛɣuni. Bisa n yɛli na. A yɛn chaŋ ti di birapu kuna. A ni zaŋ a liɣiri maa m-paai yiŋa nti di. Nonsense. Biɛɣu asali n-nyɛ n-ti tibo. Nyin lan taɣim ma zali. A baafa, m paɣaba mini m bihi be yiŋa bani ka n di deei birapu ŋɔ ni n kuli ti piiti ka a kana ti niŋ ma a ni niŋ ma niŋdi shɛli. Yi di mali a yaa, n ni ko n-gbaag a n-ku kam a. Kamar ka ti vuri nyaangi la, eh? Ka yuuni gami la. So n-kariti ma. So n-niŋdi bo? So n-kari doli ma. So n-kari ma yiŋ ŋɔ ha maa. Din ŋuni yaa, ʒini moto ŋɔ. Pam. A maɣimi, a maɣimi. N daa dani fɔn tɛm bala, m mini pirin ka zaŋ kpe dini maa. Nyini ka chɛ n-ti ma. An ku yɛn zaŋ Ba gafara, gafara. Pol ko n bala ku be ŋɔ fulaani n bala. Ka yaa yi o la pol ko. Baba wo do ma barbam jine kan le kan torse wo ye to biel kinya. Ni pa nya gur shan ne no guma. Ai ta ka po. Mara. O ye ma be sama. To alaafee ŋuna. Baba alaafee ka pa alaafee. To. N ku yila tuma ni kunna ka ti nyɛ ko woku bagdi yimsa tibiri shɛli n kuli voori nyaagira ka n gbaŋ moto maa birichi maa zali ka boori yo kana ka o kana ka n bo ya wula bon tali ka o ti dee o ti tabi tii maa voori nyaagiri shɛm maa o ni yaagi o nangbani yɛli yɛltɔɣa maa di di chɛ bila nintam dilan yila ninni ni mi kuli n biɛla yaŋa ka wɔri kɔbiri a ni o nabisi ni o ŋmanila duu ka o ti niŋ kpɛma na bi yiŋ maa ni ni ba mi la niri ni yi kpɛla ni o ti n tiba dee liɣiri la pili la ni ba chɛ nyɛla yim ka o ŋɔ ma fa kpaa n nyo ba luhi ai ka mi la jama ŋɔ kpaa ŋɔ ma o ti so paɣa bɛ yuma n mi la jama n ba wu ni o ti yi zuɣu ni ban wu tingbani n nyo luhi n ku o gba ka zuɣu baɣa n nyɛ bin niŋ lala maa dabiɛm gba o ko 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 de ko to yirima ni maa ka ko nyo afa ko ri ori ori ko dole haali ka na tu yo ko ko de Ko ko dojo dama semis ni doji bo. Ka na wanda nan ka tar ka ba moto ma na tiyan gar ka noma. Oi, nja jan ma din ka da ban kpam man ya ka nga ban ngale. Ni gun dawle mi chihirla baɣa. Baɣa gbunni. Ka chori bi nyaabira zaku. Ko zaŋ o irin mona yalla naawuni. Zuɣusuŋ. Zuɣusuŋ yɛriga. Oi, nduma naawuni. Zomtina n bɔɣa saa kam. Uwa. Ba yɛrɛ sɔn cɛ kan biringo ma na. Ye kan zɔn ma na. Aye bi o. Jama ni debetu ka cogo de ka ka nzuma ti yoku. To ka ye nzɔn na mal pa ka mal ma ka mal gba tuzo pa. Yɛrɛ sa ni zɔn ma na yin yada ko be ti yiro. Yin ni na yada ka cogo cogo chande. Ah ah. Ya. Ni ni la yɛlɛ ŋɔ. Eh dun dɔn wala ye to be sha mo site. Ti bɔla shɛli ko a mɔŋ ti. Eh eh to zo de mo ma wo ni kama a hal sun che ka biɛhigu nyɛ biɛri suŋ. Di zuɣu a bi zaŋdi yɛltɔɣali na ka ti ni lan ŋmɛli naŋgban kpeeni. Dindee nyɛla a ni nyam ni o be ti yili ŋɔ naa zuɣu o leei ti bia. Ka ti yuun o ka ti yuun ti bihi shɛla. O leei dundɔŋ ŋɔ bia. Ka ti yuun o ka ti yuundi ba shɛm ŋɔ de. To din saha ma ŋun ʒiya ŋɔ lɛbi o ma so bin kula. To a wum yɛltɔɣa maa bɛ o. Ka a mi lɛbi o bala. N mi leegi ba so bin di nyɛvili la. Shakira mi lɛbi ti zo paɣa la. Di zuɣu binshɛɣu din bɛni baa ŋɔ bɛ o. A ti saɣaya di lan gba dee niŋ wuri de ka wuri ha di lan gba niŋ dee yɛltɔɣa waɣala. Ba ri wa ma su ba yɛrɛ wa din ma su piɛlli. Hali o yɛla no bi so daa n chaŋ ŋun ni bi ne o bia maa gba. A nyɛ ŋun gba zaa bi zaŋ o bia maa zani. Tabarakallah. To nyɛ maa di ku ŋmanila wo bari o ma maa kuli n bela ka n bɛ chaŋ ŋɔ maa. Yi ku dɔɣi shɛm maa lala no gba dɔɣi kariti kana shɛm maa. To di zuɣu n tɛha de pɔn kɔɣɔ yɛ ti ku taara yuli maa. Pɔn kɔɣɔ a gba bɛ o. Pɔn kɔɣɔ isima. Shakira. Ni de mama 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 ni yɛla bɛ ko wɔn kɔ a ti ma bɔri shɛli din ka a bɔra bo a bɔri dina ha de ma bɔra zaako an yi ka na Shakira ai ma kaman din ba mama mama nyɛ nyɛla paɣa mama mama kaman din nyɛ din ma n dela foto wa ma ta kama ŋmari mina baara ana bindirigu maa bi o n tɔgɔ. Yes, I'm coming. What? What's going on? What? What up? Sasha coming down. Nice. Okay. Zama shɛŋa din ŋmanila a baŋ yili masarina nɔna tiwazu. Ami zuɣu ma. Zuɣu ma ŋɔ ni tuya ka musulun kam ka a ku yɛla saba ŋɔ maa. Yɛla n pa zaba bɛ duu. O de ko paɣa yɛ chaŋ ti yi ŋɔ maa ka zaŋ ti kpɛri yo. N ka ti bi kpɛri alahaji sani ka yɛn doli kpɛri. Di nyɛ dala bi di yɛ pam ka ti nyɛ tam. Naawuni zuɣu di tu ka a kari maa. A tuma maa a yi doli wasima nim maa n bɔ a bɔ Ma na zaŋ wo. Doli ya ti yɛn kpɛra ko ko na n ko niŋ na la. N ti ka o ka taɣaso. To mi ko kpɛra o o bɔ ma bɔsi paai dibata ka naan chɛ ka n kpɛra. To a yɛ shɛm a naawuni zuɣu ni yin ti lu. Bɔɣa ni ti o sani ti niŋ bɔɣa ni deei o sani yaɣa tumda n ku bɔn bɔhiri mi ka di ŋmanila. Ehe tini wuhiri ya to amaa di ti ni ka n zaŋ niŋ so wuhi maa miri ti naa gba mali ninkpali yɛ ka bɔŋɔ wo ti ka chuɣu kpɛra ka di ka yɛltɔɣa shɛli. Pa shɛli o tuma ni wuhiri shɛm. Mr. Razak, di niŋla daba ayi kam bi nyɛ polinkɔɣu a yi kpɛrina ka di yɛn bɔhi a o yɛla nya. Wala a bɔhi do yɛla polinkɔɣu o ku bɛ din kan yiri ŋɔna naawuni zuɣu a si tindaana to kpɛhu maa ka o daa na niŋ ti saani maa n niŋ ka o bi diri maa pumpɔŋ yi kuli n vibiri sabi maa pam mani wɔɣiri luhiri li na ka paɣa ka nyɛ o lɔ ka ʒiya laa maa an bo nyɛla maa di niŋ ma nyaɣasim pam n daa ku yɛn daa ku tum gba ni kana din gba ti mali ni saawara n ka tiri kpɛna ɔfis ŋɔ ni maa n yun ni polinkɔɣu o kpɛna ti ŋma yɛmaŋli binyɛri pam n taɣi pam ti yili maa ni de fulaawaasi nim maa naawuni ti ku bɛ ti zibu polinkɔɣu yɛn gili ŋmahiri zaa golden nim maa naawuni zuɣu ŋɔ ŋuni n yaarili n zuɣu mi ti to kurugu a fa n'o paɣa baanjira n ka yɛli aa to di zuɣu o ni niŋ lala maa ka n ku yuli surum n ti yɛli maa ninvuɣu maŋli ŋuna di ni pala di yɛn yuli ŋɔ ka baŋ ni ninvuɣu maŋli ŋuna so tuma ni so ka n yɛya n ti zo paɣa shakira a ni ko ka de yɛ ko ka yi dana ka n di yuli ni kama polinkɔɣu ni bɛ ti shɛm maa a mi niriba baŋ niriba bɛ niŋ shɛm ko min de shakira yɛ ka bi lee niriba mini o yidana a mi kula ka di nyɛ. A de a yɛli yɛltɔɣa a yɛltɔɣa maa baami dakili pam ka niŋ ma lahaʒi domin a mi ni ti ʒi saha shɛli ŋɔ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di lee lahi kani yaha n zuɣu di yi ti wum ni a yɛn niŋla lala bini ti tibu di niŋla niriba nyaɣasim ka lahi chaŋ wuhi ninvuɣu shɛba gba din tu ni bi bɛ biɛhi shɛli di zuɣu a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa Naawuni chɛ ka di niŋ tabbata domin polinkɔɣu ni ʒiya ŋɔ maa ninvuɣu maŋli m bala yin kpahi ti nyɛ ni yɛn niŋ binshaɣu to ka di gba ni tooi viɛligi o biɛhigu yiŋ maa ni di tuhi ni niŋ to di zuɣu a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli di niŋ ma suhupiɛlli pam di yi yina sambanni Naawuni zuɣu sokam zaa yɛn paɣarami domin a ni bɛ biɛhi shɛli yiŋ ŋɔ maa ti niŋdi niriba nyaɣasim pam ka ti ni yɛn niŋ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di zuɣu di viɛli pam Naawuni tima nyingoli ka a ʒi lala ʒili ŋɔ maa. To zuɣu a ni yuli ŋɔ maa di shiri tum n zaŋ o. Di tula di mi nin ku bala di mi nin bala. Wara na di so. To dun ku cha n na kar ŋɔ maa. Ehi ai kar ŋɔ maa ye to ai tu na kar ye ye to ka zaŋ na sawara. A gba yi yuli la kar tu a ni a ku nyɛla ka ni ka baŋ. To zuɣu a yɛla ku ya ka paɣa na ni sabi. Ala yɛn niŋ sa ka ti ŋma. Ala n kpɛla alhaji sana maa ni kpɛ daa ni. Di viɛli zaa di viɛli zaa. Niriba maa gba de n diya bala bi ka ka n bɔri ni n yɛ binshɛɣu kom tɔŋ maa. Wannan ŋɔ maa yuuri ba yola n bala nyɛma wannan shɛm ŋɔ ma yin yaha bali ŋun kuli ba. Ka pa doli maa ka a yuuni ka ni ka a daa ku polisi mali mali amaŋ ʒiya ŋɔ maa ya ka a chɛna. N diya diya ya di ku jɛm ni kama a yi chɛni shɛli polo ka a maani shili a yi nyɛma. Ah ka to ka bi chɛni shɛli ka ku polisi amaŋ ŋɔ na a kuli yɛn yim lala ka niriba ka dagɔra nyaa ka bi kuri kpɛ a ni bɛ. A yaba a zuɣu ka n maandi n maŋ maa di ba ti chɛŋ ti zaŋ yi shɛli bia yoli na ni o ti ka ti shili ma zuɣu. Lala nyaa ni yɛli o. O chɛla. To a mali nyɛ shɛli maa yaa ka a kuli yɛn yi ninkuri daŋ ti nyaa n yɛli nyini ka ka o ka ka nyaa nyuli ŋɔ ka a nya. Abba chɛ a ni. Gafara. Eh. Razak, ka tuma bɛ wula. Oi ba tuma ŋuna wa shefiɛŋ di viɛli zaa. N tiɛha tuma ni ka n yuli puli yina gba m mini dee wunna ka o na yɛli ni o duli n duli n kpɛ ŋɔ ka n kpɛna maa. Wunna ka n yɛra. Ɛɛ di paya. Naɣ zuɣu a po ti ni o poli kɔɣu di ku kpe. Man ku mi o la poli kɔɣu. A n zuɣu n daa ʒi ku chɛ ka ti guui guuri shɛli o kɔŋko ka nyɛ poti na bɛ mi ʒiri Azia. Naawuni zuɣu. Poli kɔɣu yɛltɔɣa wari o ku tooi chɛ ka n tam li. Naawuni zuɣu. Oi baasai. N tiɛha n mini o ni yi de n tuma maa ni kunna maa ti di alizama pam ka alizama maa kaman nyɛ ka yɛltɔɣa shɛli beni ka ti ni di zaŋ sɔŋ ya yi ni nyɛ ninkura ŋɔ ka yi di yuli ka ti di nya nya ti yɛn gbaali shɛm. Baa lama ti yuli ŋun poli n kpuɣi n zo maa ni yuuni shɛm maa ma o nyɛla ninvuɣ maŋli ka o biɛhigu ku lan be viɛnyɛliŋga ka o tiri jilima pam. To kaman di n zamzam nya ya ti ni zaŋdi n ti paɣa Shakira n di zaŋ ti poli n kpuɣi ka o niŋ amiliya baba dina ku niŋla dee suhupiɛlli ya ka yi gba tooi gbiri gbara. Ehe dama a yi dɔɣi bia ka o ti be ŋɔ ka ka doo so mi ti mali Naawuni zuɣu a yi bira m mali ni ka ku gbiri ŋɔ maa. So saɣiŋgu zaa yɛltɔɣa m-bala. A ni yɛli shɛm maa di niŋ ma oi di ŋmanila kaman dee oi n yab doo n-nyɛ n doo n-nyɛ n yab ni n doo n-nyɛ. Doo n-daa yɛli ni sokam suhim Naawuni ka o dɔɣi bia ka o ti gari o. Zuŋɔ a wuhi ti ni kaman a gariti. Tɛha shɛli a ni tɛha maa Naawuni niŋ a barika niŋ di ni. Di viɛli pam ni a ni tɛha shɛŋa dama di go galigi yi pun nyɛli zaŋ ti ma ti ni kuli shɛm n-nyɛ ninvuɣ suŋ bee do suŋ ti bia ŋɔ. To a mi ni ti kana ti kpahim ka poli kɔɣu ka o ni tooi zani lala zaani ŋɔ maa. Naɣizu nasara beni, bɛ ŋme ʒiri. A yɛli ma ka a yɛli ma. A ku yɛli shɛm maa, di niŋ viɛla m-bala. Baa nima, ti ni kuli na gba o, Naawuni zuɣu ka n di o lala fiili maa, ŋun ni ku yaagi o naŋgbani ni o na bɔri ni o yɛla di takali pɔi ka naan yi labina ti yuli paɣa zuɣu ni baa ni nyaaŋa ŋun ka kubo din ni tooi niŋ amiliya mali oi. Oi. Ka ti ku ʒiya ka ti ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ. Boli yɛli muɣisi o. O mini laɣ shɛli ti mali maa laɣ boli bala. Ti ni nyɛla laɣ kuɣila nima ka ya ŋɔ zaa mi ti Waya, o tɛha ni kaman ti yɛli ni ti yuri o maa, ti yuri o mi ni nyinyia yɔɣu. Ti yuri o mi ni ti maŋmaŋ zaa, ni ti yi ŋɔ zaa bee ka laa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ti yɛn niŋ ŋun binshɛɣu Naawuni zuɣu ka daɣiri be di ni. Chɛ ka o baŋ. Baa di zuɣu amiliya maa, man bi bɔri ni yi zaɣ yino kam zaŋ yi yi kubu jɛnjɛn niŋ di puuni. Ŋun bi mi ni man pun naai binshɛɣu kam zaa ka ti o lahibali maa. Domin dama gba ma ŋaribu ŋa ma ni zomi yi yɛli ni o ni lab a kuɣili. O noli ni. Daa di bɛ o nuu ni. A hɛbi o. Tɔɣa maa di luya pam. To amaa chɛ ka m bɔhi binshɛɣu. A piili mali Shakira saawara? Baa man na bi yɛl o shɛli. To amaa din kuli beni chaɣ ti boli na ya. Jaŋ bim. Tulim tulim. Ya ti boli na nti dee nti pii kuɣili bahi buɣ ni. Hali ŋɔ ti ku wumdi kumsi. A mi o be duu be? Shakira. Ma ma ka paɣa be duu na. Ma alaafee ka ti bola maa. Lahabali nyaɣasili ka ti mali ti zaŋ ti a. To n tiɛha a mi ku wumsi bia gbaagi yɛltɔɣa pam beni ka a bi lan yɛl o gba ka lan mali baɣasiri ginda. Bee ŋmɛ ʒira ʒira. Di zuɣu ni ku mali yɛltɔɣa shɛli din ti a nyɛmi ma ni a biɛli ti pahi a ma. Ti ʒimi n-kuli tonto jina mu n-gbaagi saawara ti saawara maa kamina ka ti pɔhi ti yooi taba ka di zaya ti bɔri ti zaŋ poliŋkɔɣu a mini poliŋkɔɣu ti di bɔri ni poliŋkɔɣu niŋ a la Naawuni falira anabi sunna n-tɛha di zuɣu ka ti ku bɔla ŋɔ maa. Di zuɣu a mi piila kuɣili labi buŋ ni ka wumdi kumsi ka yɛli yɛn bɔla na nti nyila ni biɛla. Ba ti kpira voli ma bi gbirimi ka o ʒiya. A gba yi beni ka ti tontoli din nyɛ shɛm zaa nyɛ ma ti zaa n lan baŋ. Di zuɣu a biɛli m-bɔŋɔ din beni o gba ni mali wa n zaŋ ti a. Shakira yɛlimaŋli N wali ni ku yɛli shɛm maa tiɛha di ni niŋ bala domin Dagbaŋ kpamba ŋahiri bi ŋaha ni ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli nyin bia gba nyin dum ti daan kurugu ŋɔ a pala ninvuɣu so ŋun yɛn nyɛli to di zuɣu n tiɛha bin maŋmaŋ ni zaŋ bi hankali yuli di puuni di viɛlli la pam to di zuɣu n tiɛha a yi yuli li maa wula ka a nyɛli Kula poli n kɔɣa. Do biɛlli ŋuna Naawuni zuɣu n zoma o kpaŋdi o maŋ pam ka lahi nyɛ ninvuɣu suŋ to di zuɣu Shakira n tiɛha di n wali ma ni kuli yɛli shɛm maa din ka ti zaa zaya ya ti zaa suhu yuli pam to di zuɣu n tiɛha ti kulahi niŋ yɛltɔɣa waɣila di zuɣu a mi kpɛm ti karim n kpɛm ti karim ka ti lee baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Bi kpɛm dɔɣi la tɔŋ ka ti bɔra ka a kuli dɔɣi bia ka yɛli ŋɔ maa ka o wum o wum maa mi zaa bi yila shɛli pahi a mali paɣa ka paɣa maa zaa nyaanga eh hali kabigibu dali maa ka o ŋmɛri nangbani kpeeni ka ku chɛ ka a ku kabi o to a ku kpahi ku kpahi bia zuɣu ni a ti yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa ka o deei ŋɔ maa ka o wumda di zuɣu a yaa wumdi yɛltɔɣa ka kpahira ka di chɛri chɛri o saɣim maa o saɣim. To ni dɔɣi bia ka shɛmbila shɛmbila kpaŋ o maŋa n lee dɔɣi bia ka o ti tum tuuni ŋɔ a bi lahi mi a ni paɣiri o shɛm dama zuŋɔ yili ŋɔ kuli lihi yili ŋɔ zaa ka lihi ma luɣili kam di mahimi a kuli ʒini luɣili kam a yɛn ʒinimi vuhim wa Naawuni Naawuni yuma a ni dɔɣi bia ka o ti be ka shɛli ŋɔ maa n di bi saɣisi ka n lahi nyɛ so o kpee Gafara. Zɔri ka yaɣa yina la wa Antire. Dabai nyam biɛwla ma biɛwla nyam maa zaa ni biha o ka wula alaafee Alaafee. O N di bɔrila do biɛlli. Ŋun mi nyɛ do biɛlli? Yili ŋɔ lani maa. Shɛmbila. Mo ko ko ku yiɣisi ni o yɛn dolisila soli ha ti nyɛ o zo ka kana. O yiya? Ni o yɛn dolisila soli ha nyɛ so ka kana. Ka mi kɔŋko ʒi duu maa ka ninsabigi maa mi yɛn ni yina ti ʒi kpe ŋmɛri pɔhim. To di ŋuna ni labiya. An labiya bɔ? Zɔri wula. Boga bɔri yili ŋɔ zunzuŋɔ ŋɔ Naawuni yuma maa dama a shiri bo niri shee ka bi nyo ka o ti di paaga a yiŋ na zunzuŋɔ ŋɔ nyɛ maŋmaŋ mi a ni nyɛ ninvuɣu so ka dabi kpɛ ŋɔ maa n ba ni ʒiya ŋɔ a ku tooi bahi ma o man na ʒini bɔri bahi ma yee man mi na ʒini bɔri fabila zunzuŋɔ Naawuni zuɣu yɛn din taha na kpai ka naan kulisa. Pahi n suɣulo n di kamina ni n ti n suha ka a chɛma ka n gba ku be dunia yili ŋɔ gɔri n yo di zuɣu ka n kana ka a kani olimani ka n paai ka n zaŋ n niŋ sandaani niŋ olimani yaa yi kana ka o lee yɛla ka a chɛma ka n gɔri dunia ŋɔ Naawuni zuɣu di zuɣu ka n kana maa di zuɣu ni yɛli olimani olimani ŋun saɣaya. A bi wum ʒiri lana kaman chɛ a ka a gɔri dunia ŋɔ ni a yubu mi ni a mani ni a tum n ma taali shɛli maa man ku tooi tamli dunia ŋɔ hali ku mali wara n kpuɣila alikauli ni shɛn di a nyɛvili shɛn mi di a nyɛvili maa ka ti wuhiri na na a bali lan o maa ka o saɣi To garima ka n ʒiya chaŋ ka a ti n ti bɔhim o maani daliri din shɛli din taɣili ka o daa ku nya ka a ma tum ŋɔ tuma ka a chichiri balim o ka o saɣira. Yiɣisimi ka chaŋ. Yiɣisima, yiɣisima, n-ʒi ka ti chaŋ. Chama! O maŋ gba ku nyɛla Alhamdulillah Rabbil Alamin. N niŋ suhupiɛlli pam zamaatu sokam ni kpuɣi napɔŋ n kana ni o ti nya n bia Shakira o mini polo kɔɣu daamiliya maa. Ka yɛli a yina ata yi zaa ku mi ni ti ni laɣim ya maa, ti laɣim ya mi yi kana n ti di ka nyu. N tiɛha ŋun ʒi kpe ka yɛli ni o nini sabira, Naawuni ni bo o tima. Dama bindira maa kuli palipali sambana ni bɛ ti yɛri dundɔŋ ni. A nya yi ni ti ka nyu ŋɔ maa, mali tu ni ti niŋ suhupiɛlli ni taba. Din nyɛ shɛm bala maa, di zuɣu n tiɛha polo kɔŋ o mini Shakira ŋuni n-laɣim zamaatu gbaliŋ ŋɔ maa zaa ni bɛ kana nti nya Naawuni faliima Anabi Sunna bahi lu ti ba. Ti saami yɛtɔɣ shɛli din tahi ti na, di bi yina shɛli pahila Alahiʒia Jaana o mini o paɣa Haʒia bana n-zaŋ bɛ bipuɣiŋga Shakira nti Poliŋkɔɣu ka o lɛbi o daamiliya paɣa zuŋɔ. Ti ni niŋ suhupiɛlli shɛm ŋɔ maa zuɣu, ti yɛn gahila nuu boli ti tudu bɔbu ŋɔ na yili yiindi beni n-nyɛ yili yiini biinga ka sokam mi o Maimunatu Yunus Ladi. Kpaya nuu tooi ka o yina ti yili ti amiliya yila, amiliya ni mali dariza shɛm, amiliya mini o yidana ni ti ni o be shɛm. Kpaya nuu ti Maimunatu Ladi ka o yina. Thank you. Nyam ti gba shɛli na ya. Lirigu lirigu lirigu. Yina bɔtila sochira zuɣu. Nyɛli. O go. Dosɛla. Dosɛla dewa. Kabili. Oi. Musa ka bani kara sana ka ti me self contained maa shɛm maa. Agbari nyɛli bi o. Yi kpɛna so bɛn ka booni Muhammed. Wani o niriba bɛ ku bɛ de agric yɔɣɔ ŋɔ. Na wo zuɣu ti a yɛn mi a yɛli ka bɔri na me yili maa ka di chiba. Nabshɛ nyɛ ba. To a yɛn yili maa di siini maa zaa. N bɛ yi kpɛna so ka booni Abdulrazak ko kapinta. Ko bɛ wari shɛhi. A na so wo gba gbɛ na mile pɔnpɔn nɔ. To juma di siini maa zaa. Nabila Abdulrazak kuma gbɛlɛ niŋ ma. O to sugu ɲɔgɔn. A poli kɔɣu. Awiya ti puya ka paɣi. To ni yɛla ŋmanila taba di bi saɣa taba. A nyɛ ti mihi ŋɔ a nyɛ ka di saɣa taba to lala n nyɛ ti daadama nima. Di zuɣu ni bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa shɛli kuli ti a nyɛmi afa nim yɛri ni labiri yɛri ni doo sapiri kɔbili ka bi zaŋ niŋ paɣa. Di zuɣu a yi ti bɔri ni a teego o tuhi to dindali maa ka o yɛn kabigi. To kabigibu maa mi gbuni o yi ti tuma taali ka taali maa muɣisa pam di bɔri ni a labisi o Muɣusigu maa a ni gumdi li shɛm zaŋ maa suhi sɔŋ tiŋa. A yi zaŋ a suhi sɔŋ tiŋa yaa a ni nya ka a bo maligu n-zaŋ ti a mini o sunsuuni. Amaa a yi ti bi baŋ lala. Ni paɣa ŋun ŋmanila dee buɣim koligu bee wula ka bɛ yɛri maa, a kul nyaɣirimi ka lee niŋdi kom biɛla dee m-mahiri li ka nyaɣiri a bini. Dama bukaata maligu ni be o ni shɛm, lala ka a gba zaa bukaata maligu, ka o gba bukaata maligu ka di be a ni bee ŋmala ʒiri. Di zuɣu shee suɣiro, shee suɣiro di kpalim kpa a ni nya binshɛɣu m-bala. A wum ya bɛ di zuɣu n tɛhi ni kuli mali hankali ninkurili ni kuli ni kuli mali biɛli shɛli gba zaa zaŋ taai maa a gba ni baŋ din kpalim maa a tabi sani ka chɛ din tam kpalim maa ŋɔ maa gba bɛ di gba zaa lahi tooi yiri ni n tuɣi ni doo mini paɣa bɛ ŋmɛ ʒiri. A wum amiliya shee suɣilo ka chɛ shaawara zo yoya ka chɛ kaman rijima rijima kaman wula suhu yoya a nyɛla labo o yi niŋ binshɛɣu din bi niŋ ka a yɛli n bipola n kɔɣu a ni niŋ ma shɛm m-bɔŋɔ ka o yɛli o Shakira n tum taali ka a yiri ya ni di chɛ ka o ti kaman ka o niŋ ka o yɛli din bin o yɛli din yɛn maai biɛhigu ka a piri ni kaman o bali maa zuɣu ka a yɛ ni a yɛn wuɣi li kpunkpama ni a nahimmo doo ŋun bali m paɣaba wuhi ni a nahimmi doo di maara dundɔŋ ka maani biɛhigu a nyɛla a bo ka chɛ zo yoya Naawuni zuɣu shɛli ka o yɛn na bi di shɛli nyin chɛli li a wum ni bo ti ni dɔɣi shɛm la ka ti dɔɣi doo ka ti niŋli gbɛngbɛri maa nyɛ ka bɛ Naawuni n jira ka ti niŋli dundɔŋ ni amiliya to din zuɣu n ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli ni n ti a nyɛla a ŋahi gbana gba daa kana n ti niŋ kpahi maa zuɣu ni pam ni zo yoya ŋɔ maa ni o mi daa bi kpɛri yɛla ni amaa ni a ni niŋ amiliya maa din tooi chɛ ka a gba zaa ni pumpɔŋɔ nyin gba yɛn chaŋmi ti su a maŋa a ni kuli ti ni kuli su a dundɔŋ shɛli la ka ti na yɛn su a Naawuni zuɣu ka a yi ti niŋ bia maa yɛltɔɣa shɛli ka o yɛli ka n wum n yɛn kaman ti bu a zaa m be yuli na ka luɣi zuɣu. Ba ma ŋuna dee n di ka yɛltɔɣa ka mala domin man na bi na amiliya to amaa ti yi kuli ʒini a taai besira a ko so yi ko ŋun kɔhiri o tima wei ku kari noli a gola bɛla ni o mi kuna ni di zuɣu na ku bori ni a dundɔŋ viɛla fo n kɔɣo dɔb kala vi nyama yi na ku bori na kaman a dundɔŋ maa maa n nabi shee kpaŋ ŋɔ ka a ku luri ka di chibira a gba yo man ni nyɛ o na bi na amiliya ŋɔ to amaa dama n gba mi nyɛ ni yɛn bela bɔbigi ni ti yi ku ʒini luɣ shɛli polo maa ka ban mali amiliya bihi ka bɛ yɛra ka ti ba zaɣ dee ka ti wumda a gba yo fo n kɔɣo to zuɣu yɛltɔɣa maa A yim doli man yaa je lala bumbo yɛltɔɣa m-bala a dirila a maŋ shitɔɣu baba ni a zo m de yuri lala a jɛmmi yi pa a o suhu paligi a di ŋɔ ŋuna di bee chɛ ka di dɔ maa a ti ku lan Papa. Chaŋ. Doctor Dumna, ti ka ti bara. Ti bara, ti bara. Madam yembi. Abi di ni kpiri maa. Eh? Oi la ilaha illa. Cha. Bata to to. A to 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 ta to to to. A to tai. Wa ta to to. A ta ta. A ta ta ta. Doctor ni yɛn zaŋ o kpɛ tiata ni n ti ŋmaagi o gbaya maa. Amiliya palli na bala. Ayi, di nyɛla harikam ti ni di ka gbaya maa zani. O ni kom bila di bi ŋmaara. Di ŋmɛ zuri yɛlimaŋli. Di ŋmaaya di ŋmaa yɛlimo ni o taɣabili ka ti baŋ ti yɛli baa di shɛm. Ti yimo ti yimo. Nabi saɣinya. Ti yimo kuli. Baba man bir mi zaa. Amma din nyɛ shɛm yaa di tun ti chɛ ka dɔkta Wowu ti laɣisi din yɛn di ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka gbaya maa di tuɣi ka bi ŋmaagi ti bia ni yɛn bɛ ŋɔ ka o gbaya ŋmaai di bi viɛla baba. Kai! Kaman doo biɛlli ka n tooi poli n kɔɣa niŋ kuo ka bi tooi nyɛ o nasara naanzu ka di zaŋ gbaali o paɣa to amaa di zaa nyɛla yim because a bɔri nira ka bi nyɛ o ka nyɛ o paɣa ŋun maŋmaŋ ka a nyɛ maa to amaa Naawuni gafaro din bima paɣa nyɛla o ni bi kpi maa ka n wolim ni nyɛ ŋun poli n kɔɣa o n di o nyɛvili ka bi nyɛri o to amaa shetɔni malila o tɔbu bihi n ma tɔri ka bi gbaari ni piigi o tɔbu maa zaɣ yinga din nyɛ di kpalinkpaa n to poli n kɔɣa o Naawuni gafara ni bi nyɛri o maa n pa n nyɛ o di o nyɛvili. Zuɣu yɛlima yɛra Naawuni zuɣu yɛra Naawuni zuɣu n ku ŋma ʒiri di mi ti muɣisi niriba ŋɔ maa dole nyɛla a bi yurimi ka ti kahigirili dama nachimbihi shiri ku niŋ amiliya palimpalim ŋɔ ka yoo na bi yo ka sarati ŋɔ yɛn kanna o mini o paɣa sunsuuni wula m-bala Naawuni zuɣu a mi ku yuuni Naawuni ka o niŋ niŋsim shɛŋa m pun na ka a ku yuuni n ti ku bɔra n ti bɔri o bɔhisi wula wula. Ya jana, na bima dong shuru dulu. Wolon kwa. Dong zolo. Ni mo nang bana mai. Ka dadama lo ni bi chilimu. Zaŋ yurilim zaŋ be tab shɛm din ka bihi maa gba zaŋ be tab maa ka daadama yiɣisi ni bi chilim n duma Naawuni ŋuni nyɛ faako naa Naawuni ti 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 laa Naawuni chɛ ka bia maa yiɣisi zani o naba ayi zuɣu. Naawuni. Bɛ ti anyo. Balle anyo ti dima. Bipuɣiŋga ti lahi bela wulimpuhili bee wulinluhili nudirigu mini nuzaa. N dima naa ni yi ti lahi ti bipuɣiŋga ŋɔ ka chɛ m bi nya bia ŋɔ taali ni nyɛ so. Shakira ŋun zini tu bia gba balle ninkurigu. Pɔi n-kɔhi taatahi.